TMTV cenelor torfóttun aijja 4 tarík, Marc 2022, cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ASEAN or torfóttu Bormar decólla noiya especial numainda hísafe zimmadar diyé ze Kembodiyar foren ministar Prak Sokhonn e macór 20 taríkottú lóti cúru gorí 23 tarík foijjonto Bormar sófor goríbou. Raciya de Yukrenor lorair halotor hóbor. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. ASEAN or torfóttu Bormar decólla noiya especial numainda hísafe zimmadar diyé de Kembodiyar foren ministar Prak Sokhonn e macór 20 taríkottú lóti cúru gorí 23 tarík foijjonto Bormar mazé sófor goríbou. Híba Bormar mazé sófor goillé zedún niki dol óibar zorurot asé de, hásti ókkol asé, híin loiyóre dol óibou. Ar Bormar mazé duk fadde pablik ókkoloré modot ogera ókkol barai barai di faribólla buliyóre kucíc gorí zaibou, ham gorí zaibou, en hoiyóre Februarir 15 taríkor mazé híbaye midiyar pres konfarens goijjíl de thaimor mazé boyan goijjíl. Héndilla boyan goríyóre baade Marecor 20 taríkottú lóti cúru gorí 23 tarík foijjonto Bormar mazé híba sófor goríbou en hoiyóre Kembodiyar hókumotor torfóttu boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla noiya especial numainda hísafe zimmadar diyé de Kembodiyar foren ministar Prak Sokhonn híbayó Bormar mazé sófor goillé ASEAN e Bormar mamlaré fáisala goríbolla fañssán corot elan goijjé de, híinoré amolor uore aníbolla buliyóre kucíc gorí zaibou, ham gorí zaibou, en hoiyóre híbaye midiyar pres konfarens goijjíl de thaimor mazé boyan goijjé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla ehón especial numainda hísafe zimmadar diyé de Kembodiyar foren ministar Bormar mazé sófor goillé National Unity Governmentor zimmadar ókkol loi dol óibolla buliyóre ASEAN or kessú dec ókkole aros gorér. Héndilla aros goijjé de thaimor mazé pawaroré hári loiyé de militarir hókumote National Unity Governmentoré bekanuni hókumot hísafe añára elan gorí mani loiyí. Hétolla buliyóre National Unity Government loiyóre dol óibolla ASEAN or torfóttun aros gorédde iín ASEAN or kanun loiyóre mukálefor. Hétolla buliyóre ASEAN or numaindaré National Unity Government loi honódin dol óibolla ejazot di no faijjum en hoiyóre Bormar militarir hókumotor torfóttu boyan goijjé. National Unity Government e yó Bormar mazé pawaroré hári loiyé de militarir hókumotoré bekanuni hókumot, tara mowang hókumot en hoiyóre elan goijjé. Marecor 20 taríkottú lóti cúru gorí 23 tarík foijjonto Bormar mazé sófor goríbou de ASEAN or especial numainda híbaye Bormar mazé sófor goillé beggún loi dol óibar ejazot faibou né náki no faibou, yíanor babote sáf sáf goríyóre boyan no goré. Yar age ASEAN or torfóttu Bormar decólla especial numainda hísafe zimmadar dil de Yurwan Yusuf Bormar mazé sófor goillé NLD r ukóta Aung San Suu Kyi óite NLD r partir uñsotokkar zimmadar ókkol loiyóre Bormar militarir hókumote dol óibolla ejazot no de de hétolla buliyóre híba Bormar mazé sófor no goré. UN or mazé Raciyaye Yukrenoré hámla goríyóre lorai saladde híntin Raciyar militari ókkol beggún wafes loi aníbolla buliyóre bút goríyóre fáisalanama ekkán nelaiyé. UN or membor ókkolor dec asé de híntin 181 dece fefar tok emme diyóre Raciyar loi bála dustiyana dec asé de Belarus, Uttor Koriya, Siriya, Eritriya, héndilla fañssán dece kenkua bút diyé. 35án dece bút no diyóre mazé maijja accíl. Héndilla mazé maijja accíl de decór bútore Caina, Pakistan, Indiya, Bangladec, Iran, Irak dec ókkol iín cámil asé. ASEAN or dec ókkolor bútore Laos ar de Vietnam-e yó bút no diyóre mazé maijja accíl. Kambodiya óite ar bad baki ASEAN dec ókkole fáisalanama híyan nelaibólla buliyóre fefar bút tok emme diyé. Bormar decór torfóttun UN or mazé zimmadar hísafe asé de Kyaw Moe Tun e yó fáisalanama híyan nelibólla buliyóre tok emme fefar bút diyé. Afganor torfóttun ó zibá niki UN or mazé nomainda asé híbaye yó fáisalanama híyan nelaibólla buliyóre fefar bút diyé. Raciyaye ehón Yukreinore hámla gorónor zoriya sára duniyar torfóttun sósodori bebsa wagera ókkolor uore pabondi lagaiyóre Raciyar sósodorir uore beca beci nuksan aiccé. Raciyar thiañr dam dinottú dine beca beci fori zargói, ar telor dam, malor dam ókkol beca beci uçí zargói. Raciyaye Yukreinore hámla saladde Marcor 3 tarík goto hailla 8 din furaiyé. 8 dinor bútore sára duniyar torfóttun Raciyar uore pabondi laganor zoriya Raciyar sósodori bebsa wagera ókkolor 8% foijjonto nuksan ói aiccé en hoiyóre sára duniyar tejarar babote tojrubakar asé de hásti ókkole boyan gorér. Ehón sára duniyar mazé keransi adde ges Raciyattú beci neele, kintu beci neelileyó sára duniyaye pabondi laganor zoriya inor uore beca beci nuksan aiccé en hoiyóre duniyar sósodori bebsagari ókkolor uore tojrubakar asé de zimmadar ókkole boyan goijjé. Raciyaye Yukreinore ehón hámla goríyore lorai saladde goto hailla Marcor 3 taríkor mazé 8 din furaiyé. 8 din furaiyé de thaimor mazé Yukreinor Kerson buli hoiyóre town asé de híyanore Raciyaye kobza goijjé en hoiyóre Raciyar hókumotor torfóttun elan goijjé. Raciyar hókumotor torfóttun elan goijjé de híyanore Yukreinor president Vladimir Zelensky hoóde híbaye inkar goijjé. Zelenskiye boyan goijjé de héçe 2.5 lak foijjonto manúic asé de town híyanore Raciyaye lorai saladde híntin añára defa goríyore sóli faijjí en hoiyóre juab diyé. Ehón Raciyaye Yukreinore hámla gorí lorai saladde 8 din foijjonto óiye. 8 dinor bútore Raciyaye mone goijjíl de héndilla Yukreinore furafuri kobza gorí nofaré. Raciyaye Yukreinore hámla goríyore lorai salonor zoriya házar házar manúic ókkol zohóm óiye, cót cót manúic ókkol gáil óiye. 1 miliyon foijjonto manúic ehón górbari sariyóre oinno zagar mazé zaiyóre refuji boinné en hoiyóre UN or torfóttu boyan goijjé. Raciyaye Yukreinor mazé hámla goríyore roket lonca ókkol, misail ókkol maronor zoriya manúic ókkol moijjé ar pablikor górbari ókkol nuksan óiye de inor babote ICC kuçottun kes yíanore saik gora cúru goijjé. Sára duniyar mazé 30 dec, 30 nouwan dece mamla yíanore saik goríbolla buliyóre ICC kuçore aros goríyore baade ehón ICC kuçottún mamla yíanore saik gorér en hoiyóre ICC kuçor uggúa uñsol tobkar ukil Karim Khan hoóde híbaye boyan goijjé. Raciyaye Yukreinor rajdháni Kiyeb, Kharkiv, Kherson buli hoiyóre town asé de hínor mazé misail ókkol, roket lonca ókkol maronor zoriya cót cót manúic ókkol mori giyói, házar házar manúic ókkol zohóm óiye. Hétolla buliyóre Raciyaye Yukreinor uzu hámla goijjé de iín war crime, crime against humanity óiye. Yíanolla buliyóre ICC kuçor torfóttun Raciyar hókumotore ekcen loibolla buliyóre ehón saik gora cúru goijjé en hoiyóre Karim Khane boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.